Mata kita ini, Lala ini udah lagi lagi. Aduh. Tuh kan gua kata apa? Tangan gua jatuh di letak yang salah. Eh, tangan lu jatuh tempat yang salah. Pantat gue juga jatuh tempat yang salah juga ini. Lu bawa apaan lu barusan? Hah? Bawa apaan lu? Sorry. Gua kalau bawa senjata nggak bilang-bilang. Ya. Kita lagi ngomong. Pusing ya. Minum belum tapi udah pusing beneran nih. Enak bener ah. Bukain ngapa sih? Hah? Lu ngapain? Minta dibukain. Bukain apanya nih? Botol. Ah, botol, kirain apa. Botol. Tah dulu. Di skenario sih yang mabok tuh cuma berdua, laki sama laki. Ini perempuan ngapain dalang di mari? Ini dalang. Dalang gimana sih lu? Gaul lu. Dalang. Lupa tugas. Lupa tugas dalangnya. Iya. Iya. Tapi dalangnya episode yang lalu kayaknya perempuan cantik. Kenapa ini bewokan gini? Hah? Cewek yang jadi dalangnya. Iya ya. Iya. Mabok wajar orang mabok. Iya. Maaf, maaf, maaf. Oke deh. Minum tuh emang ini ya. Bisa bikin mabok. Iya bener, lu udah fly banget nih. Iya. Ngomong-ngomong bagi gua dong. Lu mah kalau mau mabok kagak usah pakai minum-minuman keras gini. Lah, pakai apaan lagi gua kalau mau mabok? Cium ketek gue. Buset. Ya, lu mah nggak gaul. Minuman udah nggak zaman, coy. Yang zaman apaan? Gua kalau udah minum begitu mah udah nggak metal. Ini. Mana? Jadi lu maboknya pakai gua apaan? biasa kalau itu nggak met. Gua pakai komeng gua. Oh ya enggak. Yang gitu. Komeng, komeng. Kalau komeng tuh huhuy. Hah? Kalau yang gitu namanya bukan komeng. Apaan? Tukul. Ah, nih. Tahu nggak kita mabok kenapa? Kita mabok tahu nggak kenapa? Biar kita ditakutin. Karena kita disuruh bokap gue buat nagihin itu, nagihin pajak orang-orang. Pajak bener. Iya, Jadi bener. kita mesti serem tampangnya ya Iya. enggak? Tapi lu mah kagak usah mabok juga udah serem tampangnya. Buset, emang gue demit. Mendingan kita latihan. Latihan gimana cara nagih pajak. Iya. Biar pada takut. Bener. Korban. Biar kita pakai simulasi dulu walaupun Iya. kita malak, kita pakai simulasi. Iya betul. Ya. Jadi korbannya siapa ya? Si Dalang aja. Dalang, Dalang. Ikut main apa ya? Dalang. Depan situ mulu sini, ikut. Sini. Apaan Ikut sih? main kita lagi latihan malak. Sini. Kagak boleh lihat orang duduk. Sini, sini. Kita ceritanya mau ini. Nah. Mau malak. Diam aja situ. Sini. Dalangnya ikut mabok dong. Dalang mabok. Nah, Ikut kalau ngadepin ikutnya ini, apa? ngadepin mau nagih pajak itu coba dia jadi Dalang jangan ikut mabok, ntar acaranya hancur kalau iya. dalangnya mabok. Dalang mau dipalak sama Coba, coba. Bayan. Iya, Bayan, Bayan, coba Bayan. Harus galak, harus galak. Assalamualaikum. Kalau gue tahu lu rajin sholat, tapi kan kita perannya lagi suka mabok. Kagak usah assalamualaikum, galak, galak. Boleh, muka boleh preman, tapi hati tetap beriman. Iya. Gini. Mau lihat, mau lihat. Ya. Kalau yang galak itu gini nih Coba, caranya coba. nih. Yang kenceng, Yang urat naikin, leher ke atas, mulut nganga sedikit, nah lidah keluarin. Gitu caranya. Kita dibilang bulldog. Ayo cepat. Mending kita gini aja deh, mobil-mobilan aja maboknya. Lu katanya nggak dibeliin mobil ya sama nyokap lu? Iya, jadi mobil-mobilan Iya, aja kita ya. naik mobil Kita ya. mabok mobil-mobilan. Ya, garagol, garagol, garagol. Garagol. Ngeng, ngeng. Ngeng, ngeng, ngeng. Penumpang naik, garagol, garagol. Nyokap gue. Hah? Mabok itu nggak bagus, nggak baik sayang. Kamu tuh ibu selama 9 bulan, 15 hari hamil kamu. Iya. Kenapa sih kamu tuh, aduh dosa. Ngeliat jangan nafsu, mak sendiri ceritanya. Mak gue cantik banget ya penontonnya. Dia mah nafsu bukan di situ doang, sini juga Jadi nafsu. yang harus dicontoh siapa dong? Nyanya aja tukang mabok. Aduh, ibu itu bukannya mabok anakku. Tapi terkadang sebagai orang tua, kita itu harus memberikan contoh yang baik. Jalannya kurang jauh, anak-anaknya. jalannya kurang jauh sampai Monas kalau bisa. Mabok itu nggak bagus. Lebih baik kita itu ibadah ya. Janganlah ditiru hal-hal yang jelek. Bapakmu aja itu nggak pernah mabok. Bapak nggak Contoh dong bapak. Maka ibu mau kawin sama dia. Bapak baik Oh, banget Bapak. ya. Baik. Semut aja diinjek kagak mati saking baiknya. Gini. Gitu, bapak Semut baik diinjek banget. nggak mati. Enggak. Wah, semutnya di dalam truk deh. Bokap gue tuh emang baik banget. Kagak pernah mabok. Dia tuh lurah di sini. Loh. Pak. Pak. Tuh, contoh Bapak. Katanya bapak nggak pernah mabok, ini Iya. bapak kayaknya mabok. Enggak, coba lihat ya ini istri yang baik, Pak. Apa kabar, Pak? Tuh. Tuh. Anak gua mana anak? Anak. Ini Jadi baju merah. anak nggak tahu diri. Iya, Mbak. Bayan, sini. Ini, Pak. Ini anaknya ini Bapak bukan salah itu. lihat. Tadi perasaan lu anak gue. Salah, Pak. Bapak mabok juga Nih, ini. sini. Jadi anak disekolahin, bapak habis biaya besar buat mabok-mabokan. Bilangin Oma Irama ya. Iya. Kita kan baru mabok, belum judi. Jangan lupa tugas apa? Tugas apa? Tugas. Tugas. Pak, kok agak-agak bau minuman sih, Pak? Hah? Dibilangin mabok bokap gue juga. Sembarangan Coba ya. Sembarangan coba. Bagaimana? Bukan minuman. Apa? Apaan? Bantar gebang. Ye, bukan. Bilangin tuh anak-anak nasihatin. Kalau puasa bukan apa? Ini puasa sampai malam. Tugas lu berdua tagih pajak ke rakyat yang lagi panen. Yaudah deh, Tagih langsung yang aja deh. tegas. Langsung aja nih, nggak tahan nih pengen ngebacok orang. Kalau tidak mau bayar, hajar. Ya Oke, ampun. Saya kalau gitu Uang berangkat dulu. pajak ini buat pilkada bapak lagi. Iya. Ya, babe gue katanya baik. Udah mesen poster belum bayar. Pamit dulu. Mak. Jalan. Mami, papi, doain ya kita majak ya. Anakku. Man. Oman. Sebagai petani, saya mah sudah merasa berhasil, euy. Berhasil gimana? Membuat sebuah perkawinan silang antara kelapa dengan singkong. Jadinya Getuk. itu mah bukan yang hebat atau ibu-ibu PKK juga bisa. Nih perkawinan antara kambing sama itik. Jadi kawin? Kagak jadi, orang tuanya kagak setuju. Aduh. Tapi itu itik sama kambing sama-sama cinta ya. Oh, udah leh. Jamnya istirahat. Iya bener haus, euy. Aduh. Aduh, biasanya jam segini enaknya kita makan, minum di kulkas. Minum di gelas, bukan di kulkas. Iya, siapa tahu gelasnya jadi kulkas begitu. Ma, Mama, Siapa si Emi? Papi lapar, Ma. Oman? Ya ampun, ini nih aku bawain minum nih Nah. buat kakak. Aduh. Udah denok baik lagi nih. Siapa dulu dong? Istri gua, air. Haha, lu bawain apa? Udah, buat ntar makan malam, siapin nasi goreng sama ongol-ongol. Ya? Baik, A. Ah. Tenang aja. Pasti akan saya bikinin nasi goreng yang paling enak buat aku. Oke, jangan lupa jus lele dumbo, ya. Tunggu ya, A ya. Ya. Nasi campur tikus. Gimana sih tuh? Nih, bini gua nih. Begitu aja sombong. Lihat istri saya. Mama, Ma. Apa sih mama, mama? Kamu tuh jadi suami gimana sih? Ya bagaimana ya begini saja. Pokoknya sekarang saya minta duit. Hari ini. Aduh. Masa tagihan Panji belum dibayar-bayar udah 5 bulan. Nggak ada tuh. Mbak, Ma, Mbak, masalah kreditan jangan di kantor. Udah, ono. Pokoknya saya minta duit sekarang. Nyang, lu kesini lah. Ya udah kalau nggak ada, saya minta cerai. Tuh cerai, tuh cerai. Tuh cerai. Ceret ini mah. Cerai lu. Halo. Ya, nantilah sama abah, sama emak. Pokoknya saya minta cerai. Iya. Wih. Aduh, ampun. Udah kurus, kurang makan. Aduh, marahnya minta ampun lagi. Berat banget lo. Kebanyakan dosa lo. Dosanya banyak nih. Kita yang mabok ini kameramen ikut mabok kayaknya ya. Ini sebetulnya tanahnya yang miring apa otak kita yang miring nih? Otak kita yang miring. Lala ini udah miring lagi. Aduh. Tuh kan gua kata apa? Tangan gue jatuh di letak yang salah. Tangan lu jatuh tempat yang salah. Pantat gue juga jatuh tempat yang salah juga ini. Lu bawa apaan lu barusan? Hah? Bawa apaan lu? Sorry. Gue kalau bawa senjata nggak bilang-bilang. Ya. Kita lagi mabok, kita Mabok. mabok. Nanti kita mabok lagi Mabok apa? Minuman ya? minuman, sopir-sopiran. Kita lagi mabok. Kita mau Kita nagih. mabok, nagih pajak. Nagih pajak. Wah, kemana ini lu? orangnya nih. Bilang nggak pajak bayar lo. Lo kapan mau bayar pajak, ha? Iya. Pak, kalian ngomong sama siapa? Ada suara. Hah? Yo, gandol. Hei. Di sini ada suara tapi kok orangnya kagak ada ya? Di sini depan lu orang. Kurang ajar banget. Makanya apa? Maaf, numpang-numpang orang mau lewat. Kasih nomor, kasih nomor. Ini orang. Emang dikira gua anak jin apa ya? Kasih nomor. Bisa ya Tuhan menciptakan manusia jenis begini ya. Salah cetakan kali lu. Salah cetakan gimana? Lu siapa? Gue datang ke sini mau nagih pajak. Ya, pajak. Hah? Lu berdua kudu bayar pajak. Ya. Kurang ajar. Lu kurang. Kurang ajar pajak bayar ke gua. Kan gue temen lu. Oh, temen. Gue temen lu, kita nagih pajak. Lu tahu nggak nih? Udah tahu kita ini terserang kuman alias kurang makan, lu oknum-oknum malah kena panu dan kurap lagi. Apa itu panu dan kurap? Pandai nipu dan korupsi uang rakyat. Iya, udah sekarang kagak mau tahu. Jadi lu mau maksa? Lang aja. Gue maksa. Yo maju. Hah? Siap! Waduh. Ampun. Gebukin dong, Aduh, gebukin dong. Aduh, kita kembali ke gong. Aduh. Peristiwa salah gebuk buat penguasa itu ternyata tidak biasa. Tapi penguasa salah tembak, salah apa lagi? Salah tangkap, itu katanya sudah biasa. Sebetulnya penguasa itu maunya apa? Coba bicara, bicara. Kita kembali ke...